Bonjour, je vais vous imiter des imitations de bruitages d'animaux et d'autres choses aussi. Je vais commencer par la mouche. Le moustique. Le canard. La poule. Le cochon. Le chat. Le cheval. Le mouton. La chèvre. La grenouille. L'écureuil. L'écureuil du Canada. Le rossignol. Tourterelle. Le pigeon. L'oiseau des tropiques. Le singe. Le chien. Loup. Hibou. La vache. Le vent maintenant.
un robinet qui s'égoutte. Un laser. Perceuse. Perceuse pour les autos. Pour visser les roues des autos. Un os qui craque. Une castagnette. Un avion. Mobilette. Métro. Maintenant, une sirène d'ambulance. Ici au Canada. Un train dans un tunnel. Ensuite, un signe, un 80 on va venir,